Assalamu alaikum, soninkallenmu, soninkaxammu gano. O tini xa danŋa xa nan bismillah xa masalanŋe, o masalanŋe sire xo haqqati su kunŋa, o ga mukke sugandini, o da nari, o na masala tobbe kamma. A ra wo ɲaana yonkincaxa, a ra wo ɲaana lendunjaxaxu, a ra wo ɲaana lada, a ga ra wo ɲaana name xo, a ga ra wo ɲaana politiki ŋa, a moxo kebe. Lenki kunŋa, mashallah, o du mukkuni sugandi o di i geri kunŋa, o di ga masalana xa masalanŋe ŋa sire, xa woti sire kunŋa, mashallah, fuwani, a ga nenunu. Lenki kota ŋa sire ya a kata nenunu ma a ga jofene. Haydara Sherif, Haydara Sherif kunŋa xa ga tu kunŋa. Sikkana a xore e geni kunŋa, a ga a sikki kunŋa, o tini a sikki duna muma ɲa danŋa beri lenki kota ŋa. A na loxo an ga tele jamane kebe kunŋa, an kante Haydara ndaxa ɲinei. Beri sere yani a ga sikki gelli yonkinca hankara ŋa, a ga jarandini ti kebe kunŋa. Duna su wotu nanti a jarandini ti Alla toxo ɲa. A jarandini ti kebe i ga xille Habtu Sowda ɲa lenki i kota ŋa. Ken kunŋa o du mukkuni sugandindi. I xa kunŋa lenki kota ŋa i siginto ngeni ken kara. Haydaran fartaxunto ngeni gelli i jamane ke noxo ŋa. Xa xo i be ga xo banta koma moxo ŋa. A do lemenan kiti labante ke a geni Salu Nsamasa, mashallah, o di yalli lenki kota ŋa i na kata fatan fancindu kinneya, a ga teŋene i gollen kara ŋa, a ga teŋene i sikke en kara ŋa. Ken kunŋa mare mu mingeri kini mukke ɲimme, mukkuni ɲimmuni, i na kata a xa a kuɲini. Banta, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mare mu soninko, wa kuɲana soninke xamu kano. A do sere ga su ga tirengene ke haqqatiya, o kuɲinden katta xa sukku hammantenŋa, watin xa dangani, o xa dangani yara kene Mauritanie, xa da xa ɲani banta xomma. Yo kundu ɲani, mashallah, xadi banta koma, a digamu mugu, ken kunŋa ɲillene ya tani katti Salu Nsamasa. Salu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum, maremu. Yo di hakuni, bani sugadu, an toxon danjamu. Na ɲile na hakkuɲi ma bani suga taxu dingira be. Yo hado maro muku an dome. Serif Haydara Habbat Sauda. A fartaxun to geno Mauritanie. Inshallah lenkino maxa. Worsexe fo xoreya. O giri ke sire maslanŋe. Inshallah mo giri sefe hadanŋa. Fo be ken ko maslanŋe ke noxo. Jarande ke ga moxo kebe. Yo kundu ɲani, mashallah, xadi Salun digamu mugu, lemnan kitti labante ke xirsu ɲi gallamma, xadi a digamu mugu, a digamu ŋa i su u gemu, ken kunŋa tan o rini ro xa masalanŋe ɲa noxo ŋa tan, o na kata fatan fancindi gebe kinni xaya a ga teŋene Haydaran sikke ŋa, lenki kota ŋa fof suwa gedi xa joti marumu, an baxa xa firi. Xadi Murabitun fay, fof suwa gedi xa joti, i jaranden kara ŋa, i yittun kara ŋa, i golli ɲa moxo ŋa, banta koma were, a do Salu i ga a fatan fancini i xa a danŋa. Yo xa katti fofo sukku ŋa, mashallah, katti o ga rono masalanŋe ke noxo ŋa, o na Alla ciga, o na mama, o na alhamdulillahi rabbil alamin, o na salli farin kamma a di dunkoni ŋa, do i be gani betuma tonŋon kota, o na yille, o na berken soxundi wuyuntu wano ndanŋa, a do wuyu unqinsu ŋa. Kundu ɲani soninkallenmu, soninkaxammu gano, masalanŋe ke, mashallah, ni joppana ti banta a komaya, banta, mashallah, ni mulla tan an na kono danŋa, koni Haydara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa, inshallah, Haydara ŋa, Gambin ke ɲani, Jalamberen ke ɲani. Mashallah, a golle ke na joppa, i ga kata sino naxati keta. Mashallah. A ɲi gollini, na daga xara, na li na golle ke wutu. Faren jarandi kille ɲani sallallahu alaihi wasallam. Ke ŋa na Habbat Sauda ke. A do itti gabe. Galli hata mino ɲittunŋa. A go maxa tiyere nuya. Inshallah wa jarandi ko. Haydara ŋa soninke ɲani. An da wa soninka xamunda. A wa silamaxun xamunda, silamen xani, inshallah. Ke ɲano quoi. Masha Allah, yo kundu ɲani xadi banta digamu mugu kunŋa a ti Haydara ŋa soninke ɲani sikkana ɲani kunŋa a ga jarandini, a ga jarandini ti kebe a jarandini ti Alla a toxo ɲa. Ken kunŋa o yillene katti Salu Samasa ya kunŋa. Numulla Salu a na a kono o danŋa a ga jarandini moxo o kebe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo, sere be gen Serif Haydara Habbat Sauda. Ŋutu lenki duna jarandi ŋobo. Xa jarandi moxoni kudi fatan fansi bakkame. Yo, ku jarandi kille ke, on ken xil tabbu nabawiya. Tabbu nabawiya. Yo, Alla fare ngi jare moxo be. A da get i muton da ha jare ke moxo. Masha Allah. Français i na ti, médecin prophétique. Yo, ko jarandi ke ɲa kamma, sere be gen Serif, ke fo ko xibaru, xanna fonne ke feyta. Yo, sere yani, jarandi kille ke a ra xara. A ti duna saran bucuro fofo, a xara. A ra xara, a ga ra xara, ma xempe xara ngi ke ban, a di hinne ŋutu, na ro golle ke noxo. An ga kille go xara ŋa, xa hinne nte. Masha Allah. Yo, a di hinne ŋutu, na ro golle ke noxo. Sere su an ga na ɲi Serif, an ga jaren Serifa, walla an ga jaren Habbat Sauda Serif Haydara, an ŋutu Serif, a ga gol ɲan kitte kebe, hinne ŋa noxo. Yo, Serif ko ŋa i jarandini, o di, o jarandi kille ke, kille yani, a dagante ɲani. Yigo a dagante ɲanan kam, yaxare a dagante ɲanan kam. Lemine ndo xirsi, o kukunna so a jar. On tu watte xerxeren taw, on kebana jar. Tabbun nabawi, parce que Alla fare sallallahu alaihi wasallam, at fofo suntudu. Habbat Sauda, at Habbat Sauda, as-sifa min kulli da'i. Habbat Sauda la su jar, illa al-maut. Ganta ɲa kalli. Masha Allah. Yo da ke ɲa muru, dana li, at kiteno maxa yere. A gil no xulato, xo daga wut narto maxa jamane ke noxo, narto maxa fatan binnu ku noxo, ga fatan binnu ku do, duna su haju sironte. Masha Allah. Yo kiyani Habbat Sauda ke. Nge man digamen kane kutanta jaren du noxo hinne wungo, hinne wu xomen do. Hinne yogo moxo be geni, haqqet ni yogo yimme wotu. Yogo ya kitten ta falle kiɲan. Masha Allah. An da daga nokku yogo, in ordonnance ki, ina saf har kebe ga maxa, alant ordonnance ke xobon. Xo ku serengenari, on tan fayen tiken. An do joti kebe geri, saha kebe go maxa, on mulono taxando dan naxa. Masha Allah. Serif ti, a gol ɲalle masuwan ke. An do sere nan maxa worene. Nanti fontuma xo wantirindi. An ga teke ga moxo be, an ga yitu ɲino maxa. Masha Allah. Ala ɲanan ta su kita, an ga na da kungana fo siro, mangi lerni. Yo kiyan hinne. Masha Allah, kundu ɲani sonin kalle mu xati sama sandiga mu mugu. Hasa, Haydara lexe ŋa hinne wungono ŋa asu wono ŋa. Lenki kota ŋa sesu ku ŋa watte ya kan fete ŋa. An da ka jankana ŋa kori yaxe kitte. Haydara ŋa aw fabandini, aw jamane lomun fabana asuntuxo sonin kalle mu ŋa. Ken ku ŋa lenki kota ŋa xota ga sesu yonkin ca hankara ŋa. Alla wa jofene a Haydara lexe ŋa. Ken ku ŋa ɲillene e katti bantaya. Yo banta an be ku ŋa, lenki kota ŋa ndo Haydara ŋa an ga jarandini. Xa yittugu xa ni deberni i mendu. Yo, alhamdulillahi rabbil alamin. O yittugu, o yi dabarti Habbat Sauda ɲani. A do yage. Habbat Sauda ŋa na jura mangano. A te mangano ŋani. Geli sebe na diabète ɲaga ŋa. Habbat Sauda ke jura ŋano ŋani. Gele gana sebe na xa tension ɲaga ŋa. Habbat Sauda ndo yage ŋano ŋani. Gele sebe na noxo ngutu ɲaga tampindini. Walla man kara xote ɲaga tampindini. Masha Allah, kusu yittungo maxa yi. Habbat Sauda ke, o dabarni a do yage ŋa, o dabarni, a duro ŋa dabarni, a do higabe, a gabe ɲani quoi. Habbat Sauda ke nge yitte ani tan, inshallah, o dabarni higabe, gabe, gabe. Gelli xisti hendi ŋa, nan da wara sinanu ŋa no kusu wono ŋani, ko ɲani ko sebe noxo ŋa na ga kawana, walla noxo ŋa ŋata, no do ngutu ɲagan tambinde ba sirani kusuya. Yo sebe gana yi xo gana yi fatan kiɲa ɲagan tampini ni ba. Walla ma sebe gana yi i mankara xote ɲagan tampini ni. A ɲa seta ɲi mankara ɲa yi ba. A ɲa tension ɲi mankara ɲa yi ba. Ma walla a ɲa diabète ɲi mankara ɲa yi ba. Kesu Alla de mane na na kiɲa sari fayda Habbat Sauda. Inshallah mo gana ma itunga. Mashallah, koma an be ga jarandi nan ga jarandi ke na xane ɲimi, ɲimi, ɲimi. Xa wattun su jarana, mashallah. Xa kan watte jaratan, a gebe ingeni xa yummu, xa do, xa serben garini jaro, xa banga, xa do igi gemu. Yo, alhamdulillah. Ke ŋa lenki seta ŋa tena gabe ni siri. Seta ŋa tenga, ke ŋa bo siri, siri, siri. Sebe garna gabe seta ŋa teɲani. Kendo estomac. I ga ti no, wasa. Gastrique. Ke kundu, a xawa sere gabe. A ken xa samun do mane, sere gabe, dulli maraye. Wala ma i gando ku yogon dagana, awa samunu ko dagana. O ke seta nga tega xaye keni, lenki i gabe wa noxondi, a mi respecté. Masha. Xo men. Xo mane xo yaxaru bogu moxonu. Ado ye comportement moxo xo ye pré moxonu. Ko su wa noxondi. Parce que lenki an na hay, yaxe nga serbe dingene lenki, ke ɲa gabe ndi denanta, jangiro nga serbe dingene. Yaxen pay a bure ɲani. Laxen pay a bure ɲani. Kesu, o kusu jarande ndabarani. Ken kuma yaxe raqe i be do kusu garar katta xa yaxaraw. Inshallah, wa kusu jaran. Yo, i be xa Chérif xo o lemne kam maxa gemi deje. A yaxen xote ngeni Haydara nga raw yaxe kitta kunsu. Inshallah, kusu i tongo maxa. Lemnu benu xo i toron xoteni, wala ma inta digame mukku. Wala ma lemunu benu gana yi, haqiren xamalingu xarangendi. Wala ma Yo, lemine be xaw a toron xote ngeni, an gana ni ken jarana, a yitten xa. Aw xama. Yo, ay tungo maxa. Ndire la ga xaw yitte bene kitana, an xaw yitte. Allah wa koy no, yitte. Yo, an xaw yanqini, yitte ho wana an xaw yanqini genga. Ho wana an xaw ken minne, ho wana an xaw kun darini duya. Ke pompi ke kundu. Ke hay pompi ke. An xaw na ke kita. A ga ni ke pompi ni har wuro na sakka. Wala gana bakka na daga debenga. Ke sirente ke wa demana ken. Mashallah. Ke hay fajura ɲa ke. Fajura ɲa. Ke bane ga taw ken pa fajura ɲa. Ken fajura ɲa. Yo go. Ke kuna siri ni siri. Yaxe, laqe, dabare, hanka bure, seytanu, a siran ni kusuya. A kusu jaranu. Ke kuma yanqini ke nga tusu. Mashallah. An wanqini ke in pompe ne lemne ke be yaxen siginte ngeni. Siginte kan. Aha, aga kaɲandi. Aga kaɲandi. Ke wa hakke wala na kamalini. Wala na yaxe ɲaga raga. Wala ma dabare ɲaga yi. Mashallah. Wala seytan buru taralle buru ɲaga yi. Har debere ke o bakke. Aw debere bakke. Seytan bure nga da nga waxatana. Waxatana bakka. Inshallah. Yo, koma, mi feta nga fina de. Yo, serbe kan di yogo no wori anani i fo mungunu. Ana mi ati ndal na sefe fo, wacu wacu xumbene ngana nkiri ngana ti ka salu ke, ana ta mungu. Ken ka ko, ken ka jara de Haydara maxa mba. Inshallah, isu itungo maxa. Ha? Inshallah, isu itungo maxa de. Sarfa dara, idi te dabari gati na daga Milkis. Mashallah, ite ke asiri nisiri. Ke anu ke Milkis. Milkis, ke kundu. A ɲa xirise ɲa iba. A ɲa lemine ɲa iba. Yo. Mashallah, sirente suya. Parce que sere benu gana ɲi ga mungunu. Gunu. Wala ma yirante hol lagana. In kollang. Wallahi. Ke kunda sirente ken. Mashallah. Anda ma xembe ken xa bane. Sebe gana hate nga tewono. Wala ma noxo kutu ɲagan tampini. Wala ma sebe gana ya giji nga te ɲagan tampini. Ke bane na sirente ke suya. Mashallah. Sebe gana noxo nga. Lemine ndo xirsensu. Lemine ndo xirsensu. A sirente. Noxon kawan a sirente. Noxon kawan a sirente. A sirente suya. O ko su jarana. Mashallah. Yo, nti xo yaxare wu ben xa lenki, an ŋoti lenki kota jidan xoto. Yo, koni wudu jidan xoti maxa, serbe jidan gana xota maxa. Ken xa, a jara de nga xa maxa. Yo, i tungo maxa ya. Parce que ali na onan consulter. Ona tu, an ga tendo i digan xawa quoi. Parce que lenki yogun wa noxondi. Gatin jangiro be daga prostate. Ken ga yogono tampindini. Yo, hota xa noxondi wati nga ken dangani, xo i ganta la dangala normal nga. Noxo don kutu ngana i tampinini lena i la dangala. Ke suwa, yo, so nga ya, na urjaxen kita quoi. Ok, ya wori wono xawa noxondi. Ko nga setanu ɲani di batu. Batte. Ok, trale mugu bene gadi batte ma. Batte. Intervenir pour na urjaxe kita. Urjaxe kita. Kusu jarum kusu itungo ma. An gana ri, ona an consulter na. Mashallah. Wala itun kitanga. Alla demanendi, kusu ona an nakaro, saha kitana. Ok, hono xa wono ngani, ita tana ko yatino okumu. Ken xa wa sare faydara ma. Ko yaxare be gana ni. A sare ke a lenga ke, ke ɲanda problème kita. Parce que lenga ke yelle ɲana no ngani, ke ɲana lemel lagana na former. Ke ɲana mani lagana na former na ɲa lemmen. Ken gana problème kita su, arantay, jida kente no, arantay jida ntane wono. Ok, i gon xa, mani ɲa sirono pour na katina ɲa hoya. Ok, ke su problème ngano ngani. Gana ya le mun na. Xa haydara nda kun tu su kita fe su maxa. Ke o xumu ke i gon nga minni, yaxare nga minni. Minni. I su maxa yere. Ok, sino ke xawo maxa, i be ga yaxare ni noxo ɲanqidi. Parce que ray toujours a wari gali. Ke be ga yaxare ke noxo ŋanqina o xa maxa. Awo ma. Gatini sana maki. A xawo maxa yere petni. A xa minini. A xa minini. Alla warno xati nga na mini. An na mini. Alla warno jinti nga na. An na mini. Ya gellay an na mini. O sirene. Yaxare be ga yaxu, a ya ni min? Yaxare be ga yaxu ŋa, o kaba ŋa be wona kini sere be ya. A ga na da yaxu ɲa yi, an nan kina ga me kamma. An na walla mangina regali ŋar tambe, kendiri an na mini. Awa, o nta kinna ŋa kundu nanti daga an na mini kundu. Kundu tan. Parce que a gaba ŋa be wa noxondi. A ga na mini, a rawa ɲana, ro jaxe ga na rawa ɲana bonondi. A rawa na wor joxe ke bonondi. Inshallah. A ke tu, an ga na ɲa ke wutu, an ga na lada ŋar tambe an ga wutu. Alla de bonondi, inshallah, wana mana ke su. Nda wari tanu man me su. Yaxaru man me su, wana yi ko su. Jidan ko kote. Jidan sababun problème kite ke jama. Jidan sababun problème kite ke jama. Gari, i ga de moxon koni ndangani. Nga de tumba ganda kiniya. Xa kuɲi to hilli, ke tawfiq ke ay keni, ado ke sena ke, kenda, kendi kamanu ndema siri. Adi dema. Yo, kebe hanki tenga tini kida ngan dawratu sahriya ɲa. Yaxuru benu gana lada ngan lando kutun kutun gi tampindi. Wala me ganta lada ngan la kasu mani me. Ke kunda siren to. Asiren yani te. Asiren to kunu su. Masha Allah. Infection ɲa gana yaxuru ben tampindini. Asiren to kunu su ya. Har fibrome ɲa gana ya gan tampindini. Ke ya ke kunda siren to ke ɲa. An ga na mina sayina. An ga na mina wa ko su jaran. Fibrome ke bagandini. Masha Allah. Yo, kundu ɲani, an ŋoti, a digamu noxo ŋa fana ke, anta Haydara ŋa na gollen joppalen ke sino naxti. Yo, xa gilli xa na gollen joppa, xa di men do xotani kita salo. Alhamdulillah rabbil alamin. Golle su an ŋurando soro ku gana meɲe. Yo, soro xa worni ga golle ke bonondini. Xa ken kara ma kaba. Sere ɲimme, an jammu ɲanan koyini. Wallah. An gana golɲa janciren kamma, anan koyina. Soro ɲano xel duna noxo kesu. Serif, an golle, mashallah, gom. Mashallah, gom, an golle ngom. Yo tunanto ga golle kebe kamma. Xote ŋwano ko, xote kebe ga noxo nta. An gana golle su duna an xota ŋalla noxo. Sefanu ncefene. Ado sergebe lenki. Ilay golle njuppan. Ina business la noxo. Business gumu ku soron toro ke habbat sauda. Sauda ko bare. Il soron toro. Nken serifa. Sertana ni sertana. Mais an ke ngana habbat sauda ke wacce. An gana fut na foye goran gonta. Har serif xallun siru ngana. Soro kutina habbat sauda na habbat sauda ta. Ke do xotan kiɲe. Oy mul sere su an ga golɲa ngan habbat sauda ɲa. An na golle ke. An na sironi. An gana itte be kin sere. A ga mun nafan. An ke peti jaranda, Allah ni jaranda. Xa an do nuxudun xullaxu nguro fo sunoxo. Ma Allah gir kille ke, a gadi sebabu ɲaŋandanga, an ga telle. Soronŋo xilma falle, i gi problème nin ko, alhamdulillah, o dina golɲa doni, o ni jara. Kun su do tiga. Masha Allah. Jamanin noxo, jamanin falle. A su serif, serifanta. Masha Allah. Alhamdulillah, o moxota gobu kiti ken kara. Masha Allah. Yo kundu ɲani duna fofu su dambe ana sere ngana re sefano ko kun sefene ya. Xa n faba te di kampane koni daga tangana golle. A tankane ya fay. Maxan falle fay. An gana falle fay, an nan konno ɲa wala. Ken ku nga xamba xa falle fay. Inshallah. Xar xa kane fay. Allah na killi sire ke koy xaya. Yo kundu ɲani. Yo harbisa docteur. Yo xa jarandi ko xa consultation ku do xa firu, xa ga jarandi moxo ku be. Xa ɲa, a ɲana minne. Yo, consultation ke, a lini bitiki xore ke, clinique ke. An gana ri nonga, o nan consulter. An nam, an moxon ko. O na hay, jangiro ke wa, do jibiru kan xawa, itubiri kan xawa. O ni wutu, o ni kinang. Consultation ke, o na ɲa gratuite ɲa yi. O nta tugene. Masha Allah. O bangi gali gali, o na bitiki ke joppa. Nan le wara malenki, gratuite ɲa no, o nta tugene kenga. An gana ri ta, o nan consulter na ta. Wona wona xa yono ɲana tuga do nga xa o ko nga alhamdulillah ko tuga do nga kini o ra kini soro nga gratuit. Masha Allah. Yo bantanti an da ɲi jangirante be lenki kota nga a garanta gilli batte ken jangirante xa umulli na la Haydara mbanga a ranta terene. Ewo ken jangirante xa da xa ɲana men. Yo, inshallah, alhamdulillah, kesu pour hinne ɲana kesu ya. Yogo wa no ni a ranta gilli nalli o sagata. Xa nga no xiri. O ga da problème muntu. O do itu na daga katang. An ga n xawa jarani moxo be ya. O nan jara ken moxo di, an bange an kan noxo di, o nan ɲa an kan noxo di. O nan jara ken moxo di. Ke su wa ɲana. Inshallah. Yo, watte wutu i ga tina daga fallan bakko hémorroïde lenki kota. A ga kaɲande. Ke ŋa te, a liŋe ŋa xa maxa. Mashallah, ken ŋono hawa ken ɲi te, ay tempo sere sere ŋoma. Pour sere gabe, gabe, gabe ɲa jara ken noxo ni hémorroïde ke. Anta ɲimene, gede gugu ŋa ba, ma yaxaru ŋa ba. Mashallah, hémorroïde ke nge, ken sari da ken ɲi tenkita. Hémorroïde ke a ken xani hoyi. Awa noxon kawa ŋalla ŋa. Awa fatambuyi ŋalla ŋa. Awa yogonu, awa mulli xote ŋalla ŋa. Yogonu, awa tewoyi xote ŋalla ŋa. Yogonu xawa, a hiyo gabe, an pa xo ŋana saxu wuro ŋa, an pati ke suɲina ŋa tandi na ma fitanani. An noxo ke gana kawa, ke ɲana sabunu, falamba ke ga ɲana. Ke su i tonga maxa. I tanga qualité ŋa no ŋani. I ga dina dangani qualité Bouacher. An na ken dosini halle, an na halle ga bakka, an na dosini ya. A do xarte maɲa. A xarte maɲa, ken xa dabari. Ken ŋa no ŋani. An ga dosini. A toxo ŋa ken dosini, ken ŋa sagandini. An daga bakka. Zeytun an xawa no ŋani, ken xawa dosini. Ok, habar soda ke, o ken xawa no, mashallah, xasirenti emre dinga. Ke ɲa na ɲi le ite tana dabarni, ite tana do badar kitani. Xawu ma ken do yage. Mashallah, xasirenti ken ŋa siri. Ken ŋa emre dinga na sire suya. An ga na ken ɲa sari fayda habar soda. An ga na traitement ngori, an ga tini koy hilli. An ɲi me a famu nanti an do Ibrahim. Mashallah. Yo, ɲille ne kat salu ɲa, salun ti, i be ga na def xa kitta kundan ku kebi be ni ga tori debe ke, an da laga noxu su haydarantin ke ŋoy. Yo, di, o do noxu ni yogoni lato ɲan, ken ŋa soro ku maxa xote, o di dingirani filli awtu, xa inshallah, a wo simme min noxo, o ke to na so a yaxe muran, mo geri Nouakchott mo Mauritanie mo man suwani. Na dingira wuɲo o maxa noxu su. Xa wacce be gana mul no kita, haqqita ko tewi ma hada moro muku kam. Woni gara zabu, a do clinique yere. Yogoni xa na girma Arafat, yogoni na girma Tuzinin. A xote ɲan, xo i mulon tinkiya. Inshallah xa wacca, o kiten dingirani filla, Basra, a do clinique. O kiten ku dingirani filla finanu. Iyo, ko ma ɲillen katta ɲa Haydara lenki kota gari xa kebe ber soronte Haydara, Haydara raw jarandini. Men de projet nin ma. Iyo, projet be ga maxa, a gi i deberni kudo golle ke ga tallan wurugini, men de fukurum bono xa maxa kille. Yo, alhamdulillah. Haydara a da hammin taxu ŋa me pour kesu soron islamin dangani. A do watun ton dangani. Pour gatu yonkin san kitana moxo be. A do iti dabari ŋa me. Parce que fiso ŋa katta ira pinne. A do iti kurumba dabari ŋa me katta ira pinne. Ala duniya noxondi. Inshallah, iti kurumba me gari. Kume ga soxonde mana gelli yonkin saha ŋa, a ɲa lemine ɲa yi ba, a ɲa xirse ɲa yi ba, a ɲa yaxare ɲa yi ba, a ɲa yigo ɲa yi ba. Inshallah, Sarifa Haydara do ken roxote ŋa me pour a suga yonkin saha kitana moxo be. Kita moxo kebe. Mashallah. Yo, kundu ɲani salu nti an ŋoti o sin kurumba kebe sigi lenki kota ŋa, kebe ka sanda ŋa. Yaxun cu lenki kota ŋa su tengene Mauritanie jamane ɲa. Nke Hawa Samba Jaxate ɲande ken ku yaxun su tengene yere ya. Beri xaso kebe ken février. Soninka xo sunan xawante me ɲini Mauritanie tori debe ke Nouakchott. Na wuta tampillen do a fillon. Nan daga wara tampillen do a tumu. I ga kebe xilli festival international. An ŋoti a fama yere gede 2014. A fama. Iyo. A sudu xo ko, a sudu memi go xambane ti bandare no ya ma. Iyo. Haydaran xa lenki kota di mankane ter ber soninka lemmen cu gilli dina tattu kuna xati. I worni me yere. A xa sikki soninkara ya dang. Festival ke ganni ɲani. A xa ga golle ke be ganni ɲani. Yo lenki kota xa di mankane ter fiso da. Alhamdulillah rabbil alamin. Ke tirinde gomu siri. Yo, iti lemine xa i debe a ga linga dang. Ke ɲa fay ke sefe yi. Yo, ke Serif, or ke kane taxu siri. Or ke kane taxu. Parce que Serif do soron gol ɲangan dome. Duna tattu kun naxati. Mashallah. Alhamdulillah, kun su worni me ɲi Mauritanie. Et puis soninka worni Mauritanie. Mashallah. O ku xan soninko ɲa o ga ke golle. Serif kunga, ad fiso kane taxun. Na woto xaso ke tampille ke do fillo ke be. Février xaso ke Alla gana koy. Ma tampille ndo tum. Ay Serifi me ɲin brake. Mashallah. Adi gol ɲa lemmo. Maxa ke ko Serifi me wor. Serifi me worni. Ewa. Adi gol ɲa lemmon su. Ado docteur xoren xa worni. Al Malamin Yatera. Yo, ken xa docteur ɲana xa ga kapo noxo ke. Mashallah. Inshallah, ku su worni. O ga mukor fiso. A su na liɲi moy. I gana ko wo ko. An toxo yaxe. Soronŋu du toxo diaspora ke, iyo xilli. On xawalle mendu. On xawalle mendu. Yo waci ke, Alla de me wori fillu, killu nondi, fiso worni, Serif tona tuyindi. Soninke ban fedi. Serif su ga ti asada la ilaha illallah, asada anna Muhammad rasulullah. Masha Allah. I wa hadanga fiso brake. Haganari, Serif Haydara Habbat Sauda, hagedi murta, ha walla murnde ga nta xay. Inshallah, parce que murnde ni kebe gana sankwa. Yo, keke ngana baranya Serif ko. Mollo lemme ɲa. Molle lemme ɲa. Yo. E cigal lemme ɲa murno xa molle lemme. Kenga bara. O rendez-vous kinna susus. Parce que ken xote ɲi me soninkon kam. O mu meɲi. Yogoni faga doke waci. I tu inda ɲi kittin ke ma. Koye koyu fildi. Ko ji ka su debe sere ŋorni yere. Mashallah. Soninko ko su meɲi. I be ni ga Mali. I be ni ga Espagne ni. Diaspora. Jamane noxon do diaspora keta. Wacca su. I gana ɲi tuku ken xote be ki kam. Inshallah, ke fiso noxo. Ma Serif gedi no wenya. Mashallah. Inshallah. Et puis fiso ke noxon xadi. Ad fo wuta hadamaro mukuda. Itte soit a ga ko ben jonko be. Ad yankan dawri. Maxa ke ko. Ya ha fiso ke biton tum. Maxa ke ko sa. Bito kutum miso. Consultation gratuite ɲa. Haro ga fer bagande ke be fe ke soro ku feto ga fer bure ke be bandi. Xa gi jerene. Ada su waro gi jerene. Ad kusu wacca. Ada lay dungut soninkon danga. Inshallah, ado silami lemmen su. Nanti sere su giri. Allah gana kiti. Mi giran haju ke siro. Comme Allah go su haju ni ku siron moxo be. Mashallah. Aw hadang brak inshallah. Seri Turen kara barancuro. Turen kara barancuro. Asuna murga. Ken kende. Haydara ŋorni. Haydara ɲime wori. Yo ke ani. Nke ga kebe kono soninkalle mundanga. Ke fiso anda ɲa se su falle. Har jambandan tugunde nga daga. Walla. Yo, ok, ani har bisa ɲillene e katti Bantaya. Yo, Banta, yo mende araye na maxanga walla katti soninkalle munga. A ga tengene Haydara ɲettu kudo jarandu moxon kara. Yo, go. Inshallah, alhamdulillah. Awa ke modi. Nga hibe kono mare mundangani. Ɲa soninke ɲa ba, ɲa soninke ntana ɲa ba. Maxa wutu do itte toxonga. A wutu do itten siroye ɲayi. A ga hibe na hana. Haydara nda ku yittu, mashallah. I sire ɲani. Xa nanti nke xalle ni ka, nke ani kati, nke ani kati ya. Na anta ken suya. O kuno yonkin saɲa mundu na su ka humanten dangani. Haydara nda ku yittu, mashallah. I sire ɲani. Ando ya sembe an ka kita hadamaren dangani. I ga njarana, i ga jangiro njarana ba kampaten. Mashallah. Kenya i ba kono, singa kata Sarif Haydara Habat Sauda. An gana ri noku Mauritanie re ba, an daga Gambie ba, an daga Sénégal ba. An daga noku su, Sarif Haydara Habat Sauda, an gana mundu, inshallah, an ga kita da. Mashallah. Inshallah. Yo, o kundu ɲani an diga legere saru. An ko haqqati nga ger boso ya ket. Yo, mare muterinkanu. Tiganden do mamande ɲanta, ona tigan xerexerenten katta ɲimme. Mashallah. Alle ɲa sababu taxu. Mashallah. Ado ona maro musu tiga. Ona ille duwanga na muslime lemmen su danga. Mashallah. Allah na kisiye do tange ɲa. Amin. Na wuyi gillu do saha ɲa, o do silami lemmen su danga. Mashallah, kundu ɲani soninkalle mo xad mukkundi digame mugu a gemu. Nke ga araye be walla katti soninkalle munga, se suku nga lenki kotanga, saha ganta maxa, an ga saha mundini, an na fayi, an na njofe a Haydara. Araye fillande ngeni kebe, doktori jarandana an yitte ɲa kinnanga, xa jarande ke ka ɲimmani du jarana. Yitten xo benti xoto, xanda yittu ko xobo Haydara maxa, xani tertibi. Yitten ni tertibinde ɲa mulla, a ni tertibinde ɲa to. An ga na yitten tertibi, an ni tunuwa, a gedi kebe ɲeŋaŋa, dagemi kebe ɲeŋaŋa. Yo, nke ke, araya yani maxa, nga walla kata soninkalle munga, nga maxa kori kunga, Haydara nga, aw basara, aw clinique. Se su kunga lenki kota, xota ga xa maxa. Xa woti kongun toxo yaxe. Nke Hawa Samba Jaxate ɲimme, fo gebe ɲimme yandi mini ɲimmandi josidu. A fete fo ke fe o ga kono xa danga kundu. Nke yimmande Haydara ɲettunga ndi biraya. Ndi biraya sedan xawi maxa. Ken kama lawa sedeni ndanga. Yo kundu ɲani soninkalle mu soninka xa mugano. Xa masalange nga sire lenki kunga kuwanna xa mukkuninga. O tini xa danga o koy mukke. Allah gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.